Waroha Ruha Hiraka ahau, te tuku mihi ki a koutou katoa. Katahi anō ahau i riro i taku tohu, paetahi, i raro i ngā akoranga o Te Ōhanga Mataora Paetahi ki Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. I tēnei wā he nēhi ahau e mahi ana ki Te Whare Hauora o Kawerau. I tēnei tau anō hoki i riro i au i te tohu mō te tino nēhi taiohi o Aotearoa nā te Rōpū Nēhi o Aotearoa tēnei taonga i tuku. Ko ngā āhuatanga matua i, i tino tau ki runga i a au, ā, ko te tuatahi, ko te taiao o te wānanga, tuarua, ko te whakatō i ngā mātāpono o te kaitiakitanga, o te whanaungatanga, o te wairuatanga, o te Māoritanga anō hoki ki roto i ngā mahi. Tuatoru, he taiao e mōhio nei ahau. I tino tau a wairua, i tino tau a hinengaro, i tino tau a ngākau i au e mahi ana i Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. He hai, i tipu mai a Waitakataka taiohi nei mai te kōhanga reo, ki te kura kaupapa Māori, ki te wharekura, ā, ki te whare wānanga anō hoki. Nō reira, rukuhia te mātauranga, ā, haere mai ki te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kia ora.